La pluie s'abattait comme une malédiction sur les pavés de Montmartre, et Julien, le cœur battant à tout rompre, franchit la porte de l'immeuble en titubant, les lèvres encore gonflées par un baiser volé. « Tu ne peux pas me faire ça, Gabriel. Pas comme ça, pas après tout, hurla-t-il dans le vide du couloir sombre, sa voix se brisant contre les murs froids qui semblaient se moquer de sa détresse. Dans l'ombre, une silhouette se détacha, immobile, les yeux brillants d'un secret trop lourd à porter, et Julien comprit en un éclair que l'amour, ce traître, venait de le trahir une fois de plus. Julien avait 25 ans, un pinceau perpétuellement taché de peinture entre les doigts, et un appartement exigu sous les combles de la rue des Saules, où les toits de zinc de Paris se courbaient comme des vagues figées. Artiste en herbe, il survivait grâce à des croquis vendus aux touristes égarés autour du Sacré-Cœur, et à des nuits blanches où il imaginait des amours impossibles sur ses toiles. Paris, cette ville de lumière et de murmures, était son amante capricieuse, elle lui offrait des levers de soleil éblouissants sur la Seine, mais lui volait ses rêves dans les ruelles humides. Julien était gai, un secret qu'il portait comme une médaille rouillée, forgé dans l'enfance normande où son père, un pêcheur bourru, l'avait surpris un jour avec un garçon du village, et où les mots office déshonorés avaient résonné comme un glas. Ce soir-là, 3 mois plus tôt, tout avait commencé par un regard. Julien rentrait d'une exposition ratée au Marais aux ses toiles abstraites, des explosions de bleu et de rouge évoquant des cœurs brisés, n'avaient attiré que des regards polis et des hochements de tête distants. La fatigue le rongeait, et il gravit les escaliers grinçants de son immeuble avec l'envie furieuse de s'effondrer sur son lit défait. Mais au 3e étage, la porte de l'appartement voisin s'entr'ouvrit, et un filet de lumière chaude s'échappa, portant avec lui une odeur de tabac blond et de vin rouge. « Pardon, mademoiselle, » murmura une voix grave, veloutée comme un vin d'Alsace, et Julien se figea, le cœur cognant. Devant lui se tenait Gabriel, son nouveau voisin, un homme d'une 40aine d'années aux traits taillés au ciseau aux pommettes hautes, mâchoire carrée ombrée d'une barbe naissante, et des yeux verts, profonds comme les eaux du canal Saint-Martin partant de Brume. Vêtu d'une chemise noire entr'ouverte sur un torse musclé, il portait un verre de Bordeaux à la main, et son sourire, mi-amusé mi-prédateur, fit vaciller Julien. « Je ne suis pas une mademoiselle, » répondit-il d'une voix qu'il voulait ferme, mais qui trahissait un tremblement d'excitation. Gabriel rit, un son rauque qui vibra dans l'air confiné. « Alors, un ange déchu, peut-être ? Je m'appelle Gabriel. Et vous, l'artiste du couloir, avec vos taches de peinture sur les manches. » C'était ainsi que tout avait basculé. Julien, qui n'avait connu que des amours éphémères avec des garçons de son âge, fluets et incertains, se sentit irrésistiblement attiré par cette présence magnétique. Gabriel était un mystère ambulant, consultant en finance pour une multinationale, il voyageait souvent, rentrant à l'improbable avec des valises remplies d'histoires d'hôtels anonymes à New York ou Tokyo. Mais sous cette façade cosmopolite, il y avait une faille, une ombre que Julien devinait dans les silences de leurs conversations tardives. Il se voyait d'abord par hasard un café partagé dans la cuisine commune, un joint fumé sur le balcon exigu où les chats errants miaulaient aux étoiles. Puis, les hasards devinrent des rendez-vous, « Viens voir ma dernière toile, Gabriel. Elle s'appelle L'ombre du désir. » Et Gabriel venait, s'asseyant sur le lit de Julien, les jambes croisées, analysant chaque coup de pinceau avec une acuité qui le faisait frissonner. Leur première nuit fut un tourbillon. C'était un vendredi pluvieux, Paris noyé sous un déluge automnal. Julien avait exposé au Louvre des Antiquaires, un petit succès qu'il avait enivré de champagne bon marché. Rentré titubant, il trouva Gabriel adossé à sa porte, une bouteille de cognac à la main. « Fait-on ça » dit-il simplement, et Julien, le sang pulsant aux tempes, l'invita à entrer. Les mots s'effacèrent vite, ce furent les corps qui parlèrent. Gabriel le plaqua contre le mur, ses mains fermes glissant sous la chemise de Julien, explorant la peau pâle marquée de taches de rousseur. « Tu es si jeune, si pur » murmura Gabriel contre son cou, et Julien, les yeux fermés, se noya dans cette étreinte. Ils firent l'amour sur le tapis usé, les gémissements étouffés par la pluie qui tambourinait au carreau. C'était passionné, presque violent. Gabriel, avec son expérience, guidait Julien comme un maître, et Julien, abandonné, découvrait l'extase d'un amour qui le consumait. Les semaines suivantes furent un rêve fiévreux. Il se volait des moments dans les cafés enfumés de Saint-Germain, où Gabriel racontait des anecdotes de ses voyages, peignant un portrait d'un homme libre, insouciant. Julien, lui, ouvrait son âme, il confia ses doutes d'artiste, sa peur de ne jamais percer, et cette solitude qui le rongeait depuis l'adolescence. « Tu es mon muse » lui dit-il un soir, allongé nu sur les draps froissés, la tête sur la poitrine de Gabriel. Celui-ci caressa ses cheveux, un geste tendre qui contrastait avec sa force brute.
Et toi, mon secret, répondit-il, mais Julien n'entendit pas la nuance, trop ivre de cet amour naissant. Pourtant, des fissures apparurent bientôt. Gabriel disparaissait parfois des jours entiers, sans un appel, sans un mot. Julien, rongé par l'attente, errait dans les rues de Paris comme un fantôme, son carnet de croquis rempli de portraits obsessionnels de son amant Gabriel riant, Gabriel endormi, Gabriel nu sous la lune. Une nuit, après une absence de 4 jours, Gabriel revint, les traits tirés, une ecchymose discrète sur la joue. Un accident de voiture à Lyon, expliqua-t-il, mais ses yeux évitaient ceux de Julien. Ce mensonge, Julien le sentit comme un poison lent, mais l'amour, ce fou, l'aveugla. Il le soigna, l'embrassa, et ils firent l'amour avec une urgence désespérée, comme pour conjurer les ombres. Bientôt, les amis de Julien remarquèrent le changement. Lors d'un vernissage au quartier latin, son ami Théo, un sculpteur excentrique au dreadlock, le tira à l'écart. « Ce Gabriel, il te bouffe tout cru, mon vieux. Tu n'es plus toi-même. Tes toiles sont devenues sombres, presque morbides. » Julien rit, un rire forcé. « C'est l'amour, Théo. Ça change tout. » Mais au fond, il savait, Gabriel était une drogue, un feu qui le réchauffait et le brûlait à la fois. Un soir d'hiver, alors que la neige rare saupoudrait les toits, Julien surprit une conversation. Gabriel, au téléphone dans son appartement, voix basse, « Oui, chérie, je rentre demain. Ne t'inquiète pas, c'est juste un caprice passager. » « Chérie ?» Julien, tapi dans l'ombre du couloir, sentit son monde s'effondrer. Était-ce un autre amant? Une femme? Le doute s'insinua, venimeux, transformant chaque caresse en interrogation muette. Malgré cela, l'attirance persistait. Ils partirent en week-end à la campagne, dans une maisonnette louée près de Giverny, où les champs gelés rappelaient les toiles de Monet. Là, sous un ciel plombé, Gabriel se livra un peu, orphelin de père, élevé par une mère stricte à Marseille, il avait fui dans les bras d'hommes pour combler un vide. « Je ne sais pas aimer sans détruire » avoua-t-il, et Julien, ému, le serra contre lui. Leur amour physique s'intensifia aux des nuits entières où les corps se mêlaient en un ballet fiévreux, explorant des plaisirs que Julien n'avait jamais imaginés. Gabriel, dominant, le guidait vers des sommets d'extase, et Julien, soumis, se perdait dans cette reddition. Mais le retour à Paris ramena les tourments. Julien, obsédé, fouilla un jour le téléphone de Gabriel pendant son absence. Des messages d'un certain Marc, « Reviens, mon amour. Sans toi, je meurs. » Marc, un ancien amant, marié, qui réclamait des retrouvailles. La jalousie dévorait Julien, il confronta Gabriel lors d'un dîner aux chandelles au pied de la tour Eiffel. « Qui est Marc? »« Ton chéri, » hurla-t-il, les larmes aux yeux. Gabriel pâlit, puis se referma comme une huître. « C'est le passé. Oublie. » Mais Julien ne pouvait oublier, la graine de la méfiance était plantée. Les mois passèrent en un tourbillon de passion et de disputes. Julien peignait comme un possédé, ses toiles exposées maintenant dans une petite galerie de Belleville hurlaient leurs tourments, des corps enlacés dans des tempêtes de couleurs, des visages tournés vers l'abîme. Gabriel, fasciné, achetait chacune d'elles, murmurant « Tu es un génie, mon amour. » Et Julien y croyait, se noyant dans ces mots comme dans les yeux verts qui le hantaient. Pourtant, la trahison guettait. Un soir, Julien rentra plus tôt d'une soirée arrosée avec Théo. La porte de Gabriel était entr'ouverte, des rires étouffés s'en échappaient. Il poussa le battant, et le monde s'arrêta. Gabriel, torse nu, embrassait un homme à Marc, grand, blond, avec une alliance discrète au doigt. Julien balbutia Gabriel, mais il était trop tard. Le cœur brisé, Julien s'enfuit dans la nuit parisienne, courant sous la pluie jusqu'au pont des Arts, où il arracha les cadenas d'amoureux comme pour exorciser sa douleur. Les jours suivants furent un brouillard de souffrance. Julien erra dans Paris comme un somnambule, évitant son immeuble comme la peste. Il dormit chez Théo, sur un canapé défoncé imprégné d'odeur de hashish, et noya ses nuits dans l'alcool et les regrets. « C'est un salaud, ce type, » grogna Théo, lui servant un verre de pastis. « Il t'a utilisé, comme un jouet jetable. » Julien hochait la tête, mais au fond, il savait que c'était plus complexe. Gabriel l'avait ensorcelé, éveillé à des désirs qu'il ignorait, et cette perte le laissait mutilé, incomplet. Ses toiles, autrefois vibrantes, devinrent des cris muets ou des abysses noirs où des silhouettes nues s'étreignaient dans l'agonie. Gabriel tenta de le contacter, des messages larmoyants, des fleurs livrées à la galerie, une lettre glissée sous la porte de Théo. « Pardonne-moi.
Marc est une erreur du passé, un fantôme que je croyais enterré. Toi, tu es ma vie. Julien lut ces mots d'une main tremblante, le cœur déchiré entre la rage et le manque. Il revoyait leur nuit, Gabriel le portant jusqu'au lit, ses lèvres traçant des chemins de feu sur sa peau, leur souffle mêlé en un hymne païen. Comment haïr un homme qui lui avait donné l'illusion d'être aimé? Finalement, la curiosité l'emporta. Une semaine après la découverte, Julien rentra chez lui sous le couvert de la nuit. L'immeuble était silencieux, hanté par les échos de leur rire passé. Il grimpa les escaliers, le pouls affolé, et trouva la porte de Gabriel entr'ouverte à un oubli, ou une invitation? Il entra, et là, dans la pénombre du salon éclairé par une lampe tamisée, Gabriel était assis, un verre de whisky à la main, les yeux rougis par l'insomnie. « Je savais que tu reviendrais, murmura-t-il, sans se lever. Julien, figé sur le seuil, sentit les larmes monter. « Pourquoi, Gabriel? Pourquoi me trahir ?» Gabriel se leva lentement, comme un prédateur las, et s'approcha. Son parfum bois de santal et tabac enveloppa Julien, ravivant les souvenirs. « Parce que j'ai peur, avoua-t-il d'une voix brisée. Peur de t'aimer vraiment, de te perdre comme j'ai perdu les autres. » Il raconta alors son histoire. À 20 ans, à Marseille, il avait aimé un marin, un amour fou qui s'était achevé dans un accident de bateau. Puis Marc, marié, qui l'avait promis un avenir impossible. « Je suis un nomade, Julien. Je fuis la tâche parce qu'elle me détruit. » Julien, ému malgré lui, tendit la main, et Gabriel la saisit, leurs doigts s'entremêlant comme des racines affamées. Cette nuit-là, ils se réconcilièrent dans les flammes de la passion. Gabriel, repentant, fut doux, presque révérencieux, il embrassa chaque cicatrice invisible de Julien, murmura des promesses contre sa peau. « Je t'aime, mon ange. Laisse-moi te prouver. » Julien, affaibli par le désir, se laissa emporter, leur corps fusionnant en une danse lente, sensuelle, où chaque caresse effaçait un peu la trahison. Au matin, enlacé sous les couvertures, Julien crut à la rédemption. « Promets-moi la vérité, toujours, souffla-t-il. Gabriel jura, les yeux dans les siens, et Paris, dehors, semblait renaître sous un soleil timide. Mais l'idylle renaissante fut fragile. Julien reprit ses pinceaux avec fureur, canalisant sa douleur en œuvre magistrale. Une galerie du Marais l'invita à une exposition solo, ensorcelée, un cycle de toiles inspirées de Gabriel, des portraits où l'amour se mêlait à l'ombre, des nuits où les corps s'enlaçaient dans des tourbillons de lumière et d'obscurité. L'ouverture fut un triomphe, critiques élogieux dans le monde, acheteurs fortunés, et Gabriel, au premier rang, rayonnant de fierté. « Tu es un dieu, lui dit-il ce soir-là, en le portant en triomphe jusqu'à leur lit improvisé sur le sol de l'atelier. Pourtant, les doutes persistaient. Julien surprit des appels chuchotés, des absences prolongées justifiées par des réunions à Bruxelles. Une nuit, rongé par l'insomnie, il fouilla à nouveau et trouva des photos, Gabriel et Marc, enlacés à Deauville, datant d'il y a 2 mois. La trahison n'était pas du passé, elle était vivante, pulsa-t-il. Julien, le cœur en lambeaux, confronta Gabriel lors d'un dîner romantique au Trocadéro. « Combien de fois, Gabriel? Combien de mensonges, hurla-t-il, jetant les photos sur la table. Les touristes autour se turent, mais Julien s'en moquait. Gabriel, blême, tenta de nier, puis s'effondra, c'est plus fort que moi. Marc. Il me ramène à ce que j'étais avant toi. Mais toi, tu es mon avenir. Les mots sonnaient faux. Julien partit, errant jusqu'à l'aube le long de la Seine, où les lumières dansantes des ponts moquaient sa solitude. Il appela Théo, qui l'accueillit avec une bouteille de calva et des conseils acerbes, « Fuis-le, Julien. L'amour n'est pas une prison. » Mais Julien, artiste jusqu'à la moelle, ne pouvait fuir, il transforma sa rage en art, peignant une toile monumentale, la trahison, un diptyque où Gabriel apparaissait double ange et démon, amant et traître. Le climax survint lors de l'exposition. Gabriel, désespéré, se présenta ivre, escaladant la scène pour déclarer son amour devant la foule. Julien est mon inspiration, mon salut. Pardonnez-moi, mon amour. Les flashs crépitèrent, les murmures s'élevèrent, et Julien, au centre de la salle, sentit le monde basculer. Il le gifla, un geste impulsif qui fit taire l'assemblée. Ton amour est un poison, cracha Théil, et Gabriel, le jour rougit, s'effondra à genoux. Les critiques titrèrent le lendemain, scandale au Marais, l'artiste et son muse maudit. Julien, brisé mais libéré, s'enfuit à la campagne, chez une tante à Provence,
où les chants de lavande apaisaient son âme tourmentée. Là, il peignit en paix, explorant de nouvelles thèmes, la résilience, la guérison. Des lettres de Gabrielle arrivaient, suppliantes, reviens. Sans toi, je suis vide. Julien les brûlait, une à une, symbole d'un feu qu'il avait presque consumé. Pourtant, le destin, ce farceur, intervint. Un mois plus tard, de retour à Paris pour une commande, Julien croisa Gabrielle par hasard dans un café de la Contrescarpe. L'homme était changé, amaigri, les yeux cernés, une canne à la main. Un accident de moto, murmura-t-il, les larmes aux yeux. C'était Marc. Il m'a appris la nouvelle, il me quittait pour de bon. Et moi, idiot, j'ai foncé dans la nuit. Julien, malgré tout, sentit la pitié l'envahir. Il l'aida à se rasseoir, et ils parlèrent des heures, vidant leur cœur comme on vide une bouteille de vin. Cette rencontre ralluma une étincelle. Gabrielle jura de changer, thérapie, aveu complet, une vie reconstruite ensemble. Julien, prudent, accepta une trêve. Ils recommencèrent lentement des dîners chastes, des promenades main dans la main le long du canal, où Paris, bienveillante, les enveloppait de son manteau printanier. L'amour physique revint, plus tendre, plus égal. Julien, fortifié, prenait l'initiative, et Gabrielle, vulnérable, se laissait aimer. Mais le vrai test vint avec l'arrivée de Marc. L'ex-amant, rongé par le remords, débarqua à l'immeuble, suppliant Gabrielle de le reprendre. C'était une erreur, mon chéri. Ma femme. C'est fini. Gabrielle, face à Julien, choisit, il ferma la porte au nez de Marc, et se tourna vers son jeune artiste. C'est toi, maintenant. Pour toujours. Julien pleura, un mélange de joie et de terreur, et ils s'embrassèrent sous les flocons tardifs, scellant un pacte fragile. L'été enveloppa Paris d'une langueur sensuelle, et avec lui, leur amour sembla renaître des cendres. Julien et Gabrielle s'installèrent dans une routine enchantée, matin paresseux où le café fumait sur le balcon, afternoon où Julien peignait pendant que Gabrielle lisait Proust à voix haute, ses intonations graves faisant vibrer l'air. Les nuits étaient un sanctuaire des étreintes lentes, exploratrices, où Gabrielle murmurait des poèmes de Verlaine contre la peau de Julien, et où Julien, audacieux, traçait des motifs imaginaires sur le dos musclé de son amant. Tu m'as sauvé, confiait Gabrielle, et Julien, le cœur gonflé, croyait enfin à l'éternité. Pourtant, les ombres du passé planaient. Julien, hanté par les trahisons, exigea la transparence, accès libre au téléphone, aveu quotidien. Gabrielle accepta, se pliant à ses règles comme un pénitent, assistant même à des séances de couple avec un thérapeute du quartier des Halles. J'apprends à aimer sans fuir, expliquait-il, et Julien, ému, voyait l'homme changer en moins de voyages, plus de présence, une vulnérabilité qui le rendait irrésistible. Ses toiles en profitaient, une série nouvelle, Renaissance, exposée à la FIAC, capturait cette métamorphose aux décors enlacés dans des aubes roses, des regards qui défiaient l'abîme. Le succès de Julien explosa. Invité à une résidence artistique à la Villa Médicis, il hésita, partir seul signifierait tester Gabrielle, mais refuser serait renoncer à son rêve. Va, insista Gabrielle, les yeux brillants. C'est ton tour de briller. Julien partit pour Rome, laissant derrière lui un appartement empli de promesses. Les lettres quotidiennes arrivaient, pleines de tendresse, Rome te va bien, mon amour. Pense à moi quand tu peins les fontaines. Julien, sous le soleil italien, peignit des fresques inspirées de leur histoire des amants mythiques, Orphée et Eurydice revisités en version queer, où l'amour triomphait de la mort. De retour à Paris en automne, Julien trouva Gabrielle transformée, il avait quitté son job stressant pour ouvrir une petite librairie spécialisée en littérature LGBTQ+, rue de Birague, un havre de paix où les clients venaient pour les livres autant que pour les confidences. C'est pour nous, dit-il en inaugurant l'endroit, et Julien, ému aux larmes, coupa le ruban avec lui sous les applaudissements des amis. Théo, désormais allié, taquina, enfin, un mec stable pour notre prodige. Et pour la première fois, Julien se sentit ancré, aimé sans chaîne. Leur vie intime s'enrichit. Ils explorèrent ensemble un week-end à Deauville, où Gabrielle affronta ses fantômes en marchant sur la plage où il avait embrassé Marc, tenant la main de Julien comme un talisman. Ici, c'est notre histoire maintenant, murmura-t-il, et ils firent l'amour dans une chambre d'hôtel face à la mer déchaînée, leurs cris se mêlant au vent. Julien découvrit en Gabrielle un partenaire égal, des jeux où les rôles s'inversaient, des confessions chuchotées dans l'obscurité, une intimité qui transcendait le physique pour toucher l'âme. Mais le destin, jaloux, frappa à nouveau. Un soir de décembre,
Alors que Paris scintillait sous les guirlandes de Noël, Gabriel s'effondra lors d'un dîner chez Théo. Une douleur fulgurante au bras, un vertige ou un infarctus, diagnostiquèrent les urgentistes de l'Hôtel-Dieu. Julien, paniqué, le suivit en ambulance, tenant sa main froide. « Ne me laisse pas, balbutia Gabriel, et Julien, les larmes coulant, jura, jamais. Les heures à l'hôpital furent un cauchemar, diagnostics alarmants, chirurgie, et Gabriel, relié à des machines, semblant si fragile sous sa peau burinée. Julien veilla des nuits entières, dormant sur une chaise inconfortable, peignant mentalement des toiles de guérison. Les amis se relayèrent, Théo apportant des croissants, la galerie envoyant des fleurs. Gabriel survécut, mais le verdict fut clair, stress chronique, cœur affaibli. C'est l'héritage de mes folies, confia-t-il à Julien, convalescent dans leur lit. Julien, fort, devint son pilier, massage doux, repas sain, promenade lente dans le jardin des Tuileries où il s'asseyait sur un banc, observant les enfants jouer. « Tu m'as donné une seconde chance, dit Gabriel, et leur amour, épuré par l'épreuve, fleurit en une tendresse profonde. Pourtant, la maladie révéla des failles. Gabriel, frustré par sa faiblesse, sombra dans la dépression, « Je ne suis plus l'homme que tu aimais. » Julien le releva, avec patience, transformant leur soirée en rituel d'affection aux lectures partagées, bains moussants où leur corps se frôlait sans urgence, juste la chaleur de la présence. Une nuit, Gabriel pleura dans ses bras, « J'ai peur de te retenir, de te priver de ta jeunesse. » Julien l'embrassa, farouche, « Notre amour n'a pas d'âge. C'est éternel. » Le printemps ramena la vie. Gabriel, rétabli, reprit la librairie, et Julien lança une exposition caritative pour la recherche cardiaque, dédicaçant ses toiles à l'homme qui m'a appris à aimer au-delà des corps. Le vernissage fut émouvant, Gabriel, en costume sombre, lut un poème de Julien, sa voix rauque faisant vibrer la salle. « À l'amour qui guérit, conclut-il, et Julien, au bord des larmes, l'embrassa publiquement, un geste audacieux qui fit les unes des magazines gays. Mais le passé ressurgit sous une forme inattendue. Marc, apprenant la maladie, envoya une lettre, « Je regrette tout. Laisse-moi t'aider, comme autrefois. » Gabriel, tenté un instant par la nostalgie, montra la missive à Julien. « C'est fini, dit-il, et ensemble, ils la brûlèrent dans le lavabo, riant de cet exorcisme rituel. » Julien sentit alors la confiance renaître, Gabriel choisissait vraiment leur avenir. Ils décidèrent de voyager au pas loin, pour ménager le cœur de Gabriel, mais significatif, un pèlerinage à Marseille, ville natale de Gabriel. Là, sur les quais du Vieux-Port, il confia à Julien ses souvenirs d'enfance, les amours fugaces du port, et comment Julien l'avait ancré. Ils marchèrent jusqu'à la mer, main dans la main, et sous un ciel méditerranéen, firent l'amour dans une chambre d'auberge, avec une douceur infinie, célébrant la vie qui persistait. De retour à Paris, Julien proposit, et si on officialisait? Pas un mariage, mais un engagement, devant nos amis. Gabriel accepta, ému, et la cérémonie, intime dans leur appartement, fut un moment de grâce, vœux échangés sous une toile de Julien, alliance simple gravée de ensorcelés. Théo, témoin, porta un toast à l'amour qui défie les tempêtes. Pourtant, au milieu de cette joie, un conflit couva. Julien, propulsé par son succès, reçut une offre à New York ou une résidence au MoMA pour 6 mois. « C'est ton rêve, dit Gabriel, mais ses yeux trahissaient la peur de l'abandon. Julien hésita, déchiré entre ambition et amour. « Viens avec moi, proposa-t-il. Gabriel refusa, ma santé. Et la librairie. La dispute éclata, violente, tu me retiens encore, cria Julien. Gabriel, blessé, rétorqua, ou c'est moi qui te perds à nouveau. Les jours suivants furent tendus, des silences lourds ponctués de réconciliations physiques, des étreintes urgentes, comme pour recoller les fissures. Julien accepta de reporter, mais le doute s'installa, leur amour était-il assez fort pour les rêves individuels? L'automne revint, chargé de feuilles mortes et de questions non dites. Julien, frustré par le report de New York, se plongea dans le travail, ses toiles devenant des tempêtes intérieures ou des amants séparés par des océans de bleu froid, des cœurs fendus par des éclats de verre. Gabriel, sentant la distance grandir, multiplia les gestes, dîner aux chandelles au train bleu, week-end à Versailles où ils erraient comme des fantômes royaux, et des nuits où l'amour physique redevenait un langage commun, un pont sur l'abîme. Ne me quitte pas, murmurait Gabriel, et Julien, malgré la tentation, restait, enchaîné par cette passion magnétique. Le vrai orage éclata lors d'une visite surprise. Théo, toujours protecteur, invita Julien à une fête underground au bateau phare,
un bastion queer où la musique techno pulsait comme un cœur affolé. Lâche-toi un peu, mec. Gabriel ne te possède pas. Julien y alla, seul, et là, sous les lasers bleus, croisa Lucas, un danseur de 22 ans, aux boucles blondes et au corps souple, qui l'invita à danser. Leur proximité fut électrique, rire complice, mains qui s'effleuraient, et un baiser impulsif, volé dans l'ombre d'un coin. Julien s'enfuit, coupable, mais excité par cette bouffée de liberté. De retour, il confessa tout à Gabriel, espérant une réaction qui le libérerait. Au lieu de cela, Gabriel explosa, « Tu me trompes ? Après tout ce que j'ai traversé pour toi. » La dispute dura des heures, des objets volèrent, un vase brisé symbolisant leur fragilité. C'était une erreur, plaida Julien. Et Marc ? Était-ce une erreur, riposta Gabriel. Blessé, il partit chez un ami, laissant Julien seul avec ses démons. Les semaines d'absence furent un purgatoire. Julien peignit frénétiquement, une toile cathartique, le choix, deux chemins divergents, l'un vers un horizon américain, l'autre vers un port français. Ses amis l'entourèrent, Théo l'encouragea à partir, « Suis ton cœur, pas tes chaînes. » La galerie pressa pour New York, c'est maintenant ou jamais. Julien, déchiré, appela Gabriel, suppliant un retour. « Viens me voir, dit-il, et Gabriel revint, les traits tirés, portant une valise non pour fuir, mais pour discuter. Ils parlèrent toute la nuit, nus sur le sol, vulnérables. Gabriel avoua sa peur, « Perdre Marc m'a brisé, mais te perdre me tuerait. Et si New York nous sépare ?» Julien, larmes aux yeux, proposa un compromis, 3 mois. « Et tu viens pour 1 mois, pour Noël. » Gabriel accepta, et cette nuit, leur réconciliation fut ardente, un mélange de désespoir et de désir, où les corps se heurtèrent avec une urgence primitive, puis s'apaisèrent en une tendresse infinie. « Nous sommes plus forts que ça, » murmura Julien, et Gabriel, brisé mais régénéré, hocha la tête. New York fut une révélation. Julien atterrit sous un ciel d'acier, le cœur serré, mais l'énergie de la ville l'engloutit, studios immenses au MoMA, collaboration avec des artistes queer de Brooklyn, nuit folle dans le village où il dansait s'enchaîne. Ces toiles, imprégnées de cette liberté, capturèrent l'essence transatlantique des amours urbains, fugaces mais intenses. Gabriel arriva pour Noël, et Manhattan s'illumina pour eux, patinage à Central Park, dîner chez des collectionneurs, et des nuits à l'hôtel où, sous les néons, ils redécouvrirent leur passion. « Cette ville te rend si vivante, dit Gabriel, jaloux mais fier, et Julien rit, mais c'est toi qui m'anime. » Pourtant, la distance révéla des failles. Des appels sporadiques de Marc harcelaient Gabriel, qui les ignorait mais en souffrait. Une nuit, ivre après une gala, Julien flirta innocemment avec un curator, rien de plus, mais la culpabilité le rongeait. Il confessa par Skype, et Gabriel, à des milliers de kilomètres, pleura, « Suis-je assez ?» Julien jura fidélité, mais le doute s'insinua, empoisonnant leurs retrouvailles. De retour à Paris en mars, Julien trouva la librairie florissante, mais Gabriel changé au plus distant, hanté par une rechute cardiaque mineure pendant son absence. « J'ai eu peur, seul, avoua-t-il. » Julien, rongé par la culpabilité, annula une offre de prolongation à New York, choisissant l'amour sur l'ambition. « Nous construisons ici, dit-il, et ils achetèrent un petit atelier près de la Seine, un espace lumineux pour peindre et guérir. L'été les réconcilia pleinement. Ils adoptèrent un chat errant, un félin noir nommé Baudelaire, qui ronronnait entre eux comme un gardien. Julien exposa à Venise, avec Gabriel à ses côtés, et là, sous les gondoles, ils renouvelèrent leur vœu lors d'un dîner au Harry's Bar. À nous, contre vent et marée, trinquèrent-ils. Leur intimité s'approfondit, des explorations sensorielles, des massages prolongés, des confessions qui liaient leurs âmes plus que leur corps. Mais le climax final surgit inopiné. Marc, désespéré, tenta un dernier coup, il contacta la presse, révélant une histoire d'amour toxique impliquant Gabriel, avec des photos volées de leur dispute passée. Un scandale éclata, articles dans Tétu, rumeurs sur les réseaux, et Julien, exposé, vit ses toiles boycottées par des conservateurs homophobes. « C'est ma faute, sanglota Gabriel, et Julien, furieux, le confronta, « Tes fantômes nous poursuivent. » La nuit fut orageuse, cris, pleurs, et une gifle de Julien, regretté aussitôt. Gabriel, brisé, fit ses valises, « Je t'aime trop pour te détruire. » Il partit pour Marseille, laissant Julien seul avec le chat et des toiles inachevées. Paris, soudain hostile, devint un labyrinthe de solitude. Julien, au bord du gouffre,
appela Théo, aide-moi à le ramener. Les jours sans Gabriel furent un exil intérieur. Julien erra dans l'atelier vide, où les toiles miroitantes accusaient son silence, des silhouettes solitaires sous des pluies incessantes, des cœurs béants comme des toiles déchirées. La presse s'emballa au l'art queer en crise, trahison et scandale et Julien, isolé, refusa les interviews, se réfugiant dans la peinture comme dans un bunker. Théo, fidèle, l'emmena en virée à Montmartre, où ils burent du vin chez des amis artistes, et où Julien, pour la première fois, rit sans amertume. Il reviendra, prédit Théo. Ou pas. Mais toi, tu survivras. Pourtant, Julien ne voulait pas survivre sans lui. Il prit le train pour Marseille, le cœur battant comme un tambour de guerre. La ville, avec ses calanques turquoises et son air salin, l'accueillit comme une mère prodigue. Il trouva Gabriel dans un café du port, affaibli mais serein, lisant Rimbaud sous un olivier. « Je ne pouvais pas te laisser partir, dit Julien, s'asseyant face à lui. Gabriel leva les yeux, surpris, et les larmes coulèrent. « Tu mérites mieux que mes ruines. » Ils parlèrent des heures, vidant le passé comme un abcès. Gabriel avoua, Marc avait été une béquille, un moyen de fuir la vulnérabilité que Julien éveillait en lui. « Avec toi, j'ai peur de tout perdre, parce que tu es tout. » Julien, à son tour, confessa ses doutes, la tentation de New York, le flirt fugace, sa propre peur d'être piégé. Mais l'amour, c'est choisir chaque jour, non? Gabriel hocha la tête, et ils marchèrent jusqu'à la mer, où les vagues léchaient les rochers comme des langues repentantes. Cette nuit-là, dans une auberge modeste, ils se retrouvèrent avec une pureté nouvelle. Pas de feu dévorant, mais une tendresse infinie, caresse lente, baiser qui racontait des histoires, et une union où les corps, usés par les batailles, se réparaient mutuellement. « Je t'aime au-delà des mensonges, murmura Julien, et Gabriel, ému, répondit, et moi, au-delà de la peur. » De retour à Paris, ils affrontèrent le scandale ensemble. Julien donna une conférence de presse, transformant la trahison en manifeste, l'amour queer est imparfait, comme tout amour. Mais il est humain, et c'est sa force. Les médias pivotèrent, saluant son courage, et ses toiles, enrichies par cette épreuve, devinrent des icônes vendues à des collectionneurs, exposées au centre Pompidou. Gabriel, à ses côtés, lança un podcast sur les amours toxiques et la guérison, sa voix rauque touchant des milliers d'auditeurs LGBTQ+. Leur vie se stabilisa en une harmonie douce amère. Julien peignait toujours, voyageant pour des résidences courtes, mais rentrant toujours à Gabriel. La santé de ce dernier, surveillée, permettait des joies simples, pique-niques au Luxembourg, où Baudelaire chassait les pigeons, et des nuits où l'amour, mature, se savourait comme un vin millésimé. Ils adoptèrent un rituel, chaque anniversaire, une toile commune Julien peignant, Gabriel posant nu, vulnérable, symbolisant leur union. Un an plus tard, lors d'une exposition triomphale à Berlin, Julien surprit Gabriel avec un cadeau, un billet pour New York, pour eux deux. Cette fois, ensemble. Gabriel, les yeux humides, accepta, et sous les murs du mur, ils s'embrassèrent, défiant l'histoire de leur amour résili. La fin, humaniste, vint doucement. Gabriel, un soir d'été, alors que Paris bourdonnait de festivals, s'assit avec Julien sur leur balcon. « Si je pars avant toi, dit-il doucement, sentant son cœur faiblir, sache que tu as été ma lumière. » Julien, serrant sa main, refusa le présage, nous partirons ensemble, vers d'autres toiles. Mais au fond, il savait, l'amour n'était pas éternel, mais sa trace l'était. Des années passèrent. Julien, devenu maître incontesté, fonda une école d'art queer à Montmartre, où de jeunes âmes comme la sienne trouvaient voie. Gabriel, son ombre fidèle, tenait la librairie jusqu'au bout, entouré d'étudiants assoiffés de récits. Quand Gabriel s'éteignit paisiblement, dans leur lit, Julien pleura, mais peignit une dernière toile, l'ensorcellement éternel, un portrait où Gabriel, jeune et rayonnant, tendait la main depuis les étoiles. Julien vécut encore longtemps, aimant d'autres amours fugaces, mais portant toujours le fantôme bienveillant de Gabriel. À son tour, sur son lit de mort, il murmura « Viens me chercher, mon séducteur ». Et Paris, témoin muet, scintilla une dernière fois pour eux. Ainsi, dans la ville des Lumières, leur histoire drama, émotion, romance, humanité devint légende, un rappel que l'amour, même brisé, reconstruit des mondes.